สถาบันเป็นรองประธานสถาบัน TME นะครับแล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบงานส่วนการประสานงานกับต่างประเทศนะครับวันนี้ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านที่สละเวลานะครับเข้าร่วมเวิร์กช็อปในวันนี้ซึ่งทาง TME Institute นะครับเราเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่มาร่วมในวันนี้นะครับแล้วก็ที่กำลังทยอยเข้ามานะครับล้วนแล้วแต่มีคำถามบางอย่างเกี่ยวกับซาอุดิอาระเบียมีคำถามอยู่ในใจว่าตลาดซาอุดิอาระเบียเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็คำถามทั้งหมดที่อยู่ในใจของหลายๆท่านซึ่งวันนี้ลงทะเบียนมาประมาณ40กว่าท่านนะครับอาจจะไม่ใช่คำถามที่ถามว่าเราจะไปซาอุดิอาระเบียได้หรือไม่นะครับแต่น่าจะมีคำถามที่ว่าเราจะไปได้อย่างไรและเราควรจะเริ่มในการเข้าไปในตลาดซาอุดิอาระเบียเนี่ยหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเวิร์กช็อปวันนี้วันนี้แจ้งวัตถุประสงค์นะครับว่าเวิร์กช็อปวันนี้ที่จัดเป็นออนไลน์เราได้เชิญตัวแทนนะครับเป็นผู้บริหารของกระทรวงการลงทุนหรือเรียกย่อๆว่ามีซ่านะครับชื่อเต็มๆก็คือ Ministry of Investment Saudi Arabia เราเชิญเขาเข้ามานะครับเอ่อวันนี้เราจัดเนี่ยแล้วเราก็เชิญเขาเข้ามาแล้วเราก็เชิญทุกท่านนะครับที่เป็นผู้ประกอบการชาวไทยที่มีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับซาอุดิอาระเบียอยู่ในใจแล้วนะครับจัดขึ้นมาเพื่ออยากจะบอกว่าให้ทำความเข้าใจของเกี่ยวกับตลาดเกี่ยวกับประเทศซาอุดิอาระเบียผ่านทางเวิร์กช็อปออนไลน์ตรงนี้นะครับแล้วก็อยากให้เข้าใจว่าธุรกิจในประเทศไทยการค้าการขายต่างๆในประเทศไทยไม่ใช่ทุกประเภทนะขอย้ำตรงนี้นะครับไม่ใช่ทุกประเภทที่ควรเข้าไปในซาอุดิอาระเบียในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นการจัดขึ้นวันนี้เพื่อให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่หลายๆท่านที่มีคำถามอยู่ในใจเนี่ยก็จะได้ใช้ข้อมูลที่จะได้ในวันนี้นะครับเอาไปทบทวนเอาไปศึกษาต่อว่าเราอยู่ในจุดไหนของการที่จะเข้าไปอยู่ในตลาดของซาอุดิอาระเบียเพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากจะจัดเพื่อที่จะให้หลายๆท่านได้มีข้อมูลความรู้นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเป็นเรื่องความจำเป็นขั้นพื้นฐานก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในตลาดซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราจัดขึ้นเพราะว่ามีผู้ประกอบการไทยจำนวนมากครับผู้ประกอบการชาวไทยจำนวนมากหลังจากที่ได้รับทราบข้อมูลนะครับว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยฟื้นสัมพันธ์แล้วกับประเทศไทยแล้วก็มีการประกาศในเรื่องของการที่จะลงนามอะไรต่างๆซึ่งทางรัฐบาลนี่ก็ลงนามกันไปตั้งแต่ในสมัยของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับลงนามกันไปหลายฉบับเลยมีการจัดตั้งหน่วยงานที่เป็นสภาความร่วมมือไทยซาอุดิอาระเบียนะครับหรือเรียกย่อๆว่า STCC Saudi Thai Coordination Council นะครับซึ่งก่อตั้งเมื่อช่วงที่ท่านมูฮัมหมัดบินซัลมานนะครับมกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซัลมานท่านเสด็จเยือนประเทศไทยในปลายปี 2023 โดยให้หัวหน้าคณะนะครับของสภาทั้งที่เป็นความร่วมมือของสองประเทศเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทั้งสองประเทศนะครับแล้วก็มีการลงนามกันไปหลายฉบับแต่การประชุมกันจริงๆเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่16มกราคม2525นะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับมันรู้สึกว่ามันจะหดตัวไปนิดนึงการความร่วมมือต่างๆเนี่ยในส่วนของ G2G รัฐบาลกับรัฐบาลเนี่ยมันเริ่มหดตัวลงมันเลยมีผลกระทบมาถึงในส่วนของภาคเอกชนด้วยนะครับผมขออนุญาตไปเร็วๆนะฮะขออนุญาตนิดนึงว่าแจ้งกำหนดการก่อนนะเราเริ่ม13:30นะครับเวลาประเทศไทยแล้วก็เราจะคุยกันทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องของซาอุดิอาระเบียให้เห็นภาพเร็วๆก่อนประมาณสัก25-30 นาทีนะครับ25 นาทีถึง30 นาทีหลังจากนั้น
ทางตัวแทนของซาอุดิอาระเบียก็จะเข้ามาร่วมนะครับแล้วก็เขาก็จะมีการนำเสนอเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดของผู้ประกอบการนะครับ participant ที่เข้าร่วมในวันนี้เนี่ยเราได้รวบรวมแล้วได้ส่งให้กับทางซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้เขาเตรียมข้อมูลต่างๆมาที่จะมาแลกเปลี่ยนหรือว่ามาเล่าให้เราฟังให้มันสอดคล้องกับแบ็กกราวด์นะครับของผู้ประกอบการแต่ละท่านที่มาในวันนี้ส่วนไฮไลท์สำคัญเนี่ยจะอยู่ในช่วงก่อนที่เราจะปิดกิจกรรมเวิร์กช็อปวันนี้ก็คือช่วงของการถามตอบซึ่งในช่วงของการถามตอบเนี่ยอยากจะเน้นย้ำกับผู้ประกอบการทุกท่านครับให้เตรียมคำถามหลายท่านเตรียมคำถามมาแล้วนะครับหลายท่านอาจจะได้คำตอบไปแล้วจากการที่ได้ฟังหลายท่านอาจจะมีคำถามที่ค้างคาอยู่นะครับขอให้ถามแล้วก็วิธีถามก็คือท่านยกมือนะท่านกดเครื่องหมายยกมือมันจะมีอยู่นะครับแล้วก็ท่านก็ถามได้เลยนะฮะแล้วก็เรื่องของการนำเสนอในวันนี้เนี่ยในสิ่งที่ผมพูดอยู่ผมจะพูดเป็นภาษาไทยนะแล้วในส่วนที่ทางมีซ่ามาเนี่ยเขาพูดไทยไม่เป็นเขาก็จะใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับท่านใดที่ไม่คุ้นกับการใช้ภาษาอังกฤษมากๆนะครับก็ขอให้ตั้งใจฟังไปก่อนนะฮะแล้วก็เรามีการเรคคอร์ดการเวิร์กช็อปวันนี้ซึ่งหลังจากที่บันทึกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีทีมงานเข้าไปดูแลในเรื่องของการทำให้มันเป็นภาษาที่หลายๆท่านที่ไม่คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษได้เข้าใจนะครับอาจจะเอาไปแปลหรืออาจจะไปใส่ซับไตเติลอะไรต่างๆโดยอาจจะดูเป็นช่วงๆนะครับที่มีการนำเสนอโดยเฉพาะยิ่งช่วงที่มีการถามตอบนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาตรงนี้นะฮะผมจะเรียนว่าผมเองตอนนี้ผมอยู่ซาอุดิอาระเบียตอนนี้ที่ซาอุดีเนี่ย9:43 นาทีผมเดินทางออกมาจากประเทศไทยเมื่อวันอาทิตย์ครับ โดยมีคณะของผู้บริหาร TME เนี่ยเดินทางออกมา2 คณะคณะที่1คือคณะของท่านประธานอาลามุนินนะครับพร้อมกับคุณกิตสุวัฒน์ซึ่งเป็นบอร์ดบริหารของ TME เดินทางจากประเทศไทยไปเมืองดัมมัมที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเมืองดัมมัมคือเมืองทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่8 9แล้วก็13 วันเนี่ย มีภารกิจที่สำคัญมากมายนะฮะเกิดขึ้นที่เมืองดัมมัมเอ่อจริงๆแล้วทีมงานน่าจะได้มีการโพสต์ลงไปใน TME Institute ซึ่งเป็น Facebook Fanpage ของ TME เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของกิจกรรมต่างๆที่ได้เกิดขึ้นเอ่อมีการไปพบปะกับหน่วยงานสำคัญเช่นmunicipality นะครับเป็นหน่วยงานคล้ายๆกับเทศบาลของเมืองดัมมัมคืออย่างจะบอกว่าในแต่ละเมืองของประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็จะมีเทศบาลคล้ายๆกับนายกอบจนายกเทศบาลอะไรประมาณแบบนั้นก็จะมีเทศบาลก็จะดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับในเมืองนั้นๆนะครับการจะมาก่อสร้างการจะมาค้าขายต้องขออนุญาตจากเทศบาลก่อน เนื่องจากเมืองดัมมัมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมืองสำคัญที่อยู่ในแผนยุทธศาสตร์นะครับของตัววิชั่น2030ที่จะใช้เป็นพื้นที่ในการด้านของการค้าด้านการลงทุนนะครับมีบริษัทไทยสัญชาติไทยเนี่ยที่ไปลงทุนไปจดทะเบียนบริษัทแล้วก็จะไปลงทุนตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเคลียร์พื้นที่และจะก่อสร้าง แล้วดัมมัมเป็นเมืองสำคัญในประวัติศาสตร์ด้วยเพราะว่าเป็นเมืองที่บริษัทอารามโกนะครับซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติซาอุดีที่เกี่ยวกับเรื่องการผลิตน้ำมันขุดเจาะน้ำมันกันน้ำมันขายน้ำมันนะครับตั้งอยู่ที่เมืองดัมมัมแล้วก็มีบ่อน้ำมันบ่อแรกนะฮะที่ขุดแล้วก็พบน้ำมันเป็นครั้งแรกก็ที่เมืองดัมมัมด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของปิโตรเคมีคอลนะครับก็ตั้งอยู่ที่เมืองดัมมัมเมืองดัมมัมก็ยังเป็นเมืองท่าสำคัญเพราะสินค้าต่างๆที่ขนส่งเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยนอกจากท่าอื่นๆแล้วก็ท่าเรือเมืองดัมมัมเนี่ยก็จะเป็นท่าเรือที่สำคัญด้วยแล้วก็จากท่าเรือก็จะมีรถไฟครับเคลื่อนย้ายสินค้าทางรถไฟเข้าไปที่เมืองสำคัญเช่นเมืองริยาดซึ่ง
ขณะนี้ผมนั่งอยู่ที่เมืองริยาดนะครับผมคณะเนี่ยออกเดินทางมาก็จะไปพบกับ municipality ไปประชุมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าไปทำเวิร์กช็อปมีการสัมมนานะครับแล้วก็ไปพบกับหน่วยงานสำนักงานของกระทรวงการลงทุนของซาอุดิอาระเบียที่มีสำนักงานอยู่ที่เมืองดัมมัมทางท่านประธานนะครับแล้วก็ทางบอร์ดบริหารคุณกิตสุวัฒน์ก็ได้เดินทางไปนะครับแล้วก็ได้เข้าไปดูแลไปเยี่ยมเยียนเครือข่ายพันธมิตรนักที่เป็นภาคเอกชนที่เป็นนักธุรกิจที่มีที่ดินมีสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะหารือกันว่ากรณีที่มีผู้ประกอบการไทยนะครับสนใจที่จะมาตั้งแต่ลงทุนมาเอ่อเปิดบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยทางภาคเอกชนของซาอุเนี่ยจะมีโอกาสในการที่จะให้การสนับสนุนหรือมีความร่วมมือในลักษณะไหนได้บ้างก็ไปคุยกันในเรื่องของความร่วมมือทางการปรึกษาทางกฎหมายนะครับการจะเปิดบริษัทก็จะมีรูปแบบในการเปิดที่หลากหลายจะเปิดแบบไปจอยเวนเจอร์ไป JV กับทางซาอุดิอาระเบียหรือเปิดแบบเอ่อเป็นถูขึ้น100%นะครับหรือเปิดแบบร่วมทุนกับทางรัฐบาลซาอุดิอาระเบียซึ่งทั้งหมดก็จะมีรายละเอียดนะครับที่สำคัญอยู่แล้วก็ทราบว่าท่านประธานได้ไปพบกับหน่วยงานที่เกี่ยวกับกระทรวงกระทรวงมีว่าก็คือกระทรวงMinistry of Water Environment แล้วก็ Agriculture นะครับในกระทรวงนี้ก็จะมีหน่วยงานย่อยๆที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของการเกษตรด้านของที่ดินเพราะเป็นหน่วยงานหลักชื่อว่า NCVC นะครับผมจำชื่อเต็มไม่ได้ชื่อจะยาวมากๆ National Vegetation อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการดูเกี่ยวกับเรื่องของพืชแล้วก็เรื่องของการพังทลายของทรายนะครับในทะเลทรายอะไรต่างๆซึ่งหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ดูแลที่ดินนะครับที่เป็นที่ดินทางเศรษฐกิจแล้วก็เป็นเป้าหมายในเรื่องของการลงทุนการก่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับตามนโยบายของซาอุดิอาระเบียซึ่งทั้งหมดนะครับหน่วยงานที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ยทางท่านประธานเนี่ยก็ได้เดินทางไปพบแล้วก็ได้หารือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ท่านประธานก็เดินทางมาอยู่ที่เมืองริยาดแล้วเช่นเดียวกันนะครับส่วนผมก็ไปอีกทางหนึ่งเดินทางไปที่ประเทศโอมานนะครับผมไปถึงโอมานก็ใช้เวลาอยู่โอมานเต็มเลยก็คือ2 วันเต็มแล้วก็ได้เข้าไปพบกับหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่ประเทศโอมานนะครับก็มีเรื่องดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดก็คงจะไม่เอามาเล่าทั้งหมดวันนี้นะฮะแต่อยากจะบอกว่าประเทศในกลุ่ม GCC 6 ประเทศนะครับที่มีพี่เบิ้มอย่างซาอุดิอาระเบียเป็นพี่ใหญ่นะครับใน GCC มีโอมานถ้าดูตามแผนที่เนี่ยโอมานจะอยู่ข้างล่างนะครับแล้วซาอุดีจะอยู่ข้างบนโอมาน2 ประเทศแล้วนะฮะออกไปทางขวาจะต้องไปผ่านช่องแคบฮอร์มุซขึ้นมาติดอยู่กับโอมานนะครับก็คือประเทศ UAE นะครับถัดขึ้นไปก็จะเป็นกาตาร์นะครับ4 ประเทศแล้วนะถัดขึ้นไปก็จะเป็นบาห์เรน5 ประเทศแล้วถัดขึ้นไปก็คือประเทศคูเวตนะครับเพราะดูในทางภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าในเรื่องของภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยโอมานเนี่ยจะอยู่นอกพื้นที่อ่าวอาหรับหรือว่าอ่าวเปอร์เซียจะอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นดูในทางภูมิศาสตร์แล้วภูมิประเทศแล้วเนี่ยโอมานเนี่ยอยู่ในพื้นที่ที่สามารถจะออกออกไปทางทะเลได้เลยไม่ต้องไปติดอยู่ที่อ่าวฮอร์มุซนะครับที่ถ้าหากมีเหตุการณ์อะไรต่างๆอิหร่านก็อาจจะปิดซึ่งถ้าปิดปั๊บเนี่ยเรือน้ำมันที่จะผ่านจากข้างบนประเทศเราต่างๆที่จะออกไปส่งน้ำมันให้กับประเทศอื่นๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกได้นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆประเทศหรือประเทศส่วนใหญ่ใน GCC ทั้งหมดก็จะมีการมาลงทุนในประเทศโอมานด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยเกี่ยวกับธุรกิจโอกาสและข้อมูลต่างๆเพื่อให้เราได้มีข้อมูลให้ชัดเจนนะครับก่อนที่เราจะตัดสินใจเข้าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราจะต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างผมย้ำไปเมื่อช่วงเข้ารายการนะฮะว่าไม่ใช่ทุกธุรกิจไม่ใช่ทุกประเภทของการการค้าและการลงทุนของคนไทยเนี่ยที่จะเหมาะที่จะเข้าไปในซาอุดิอาระเบียนะครับเราจะมองซาอุดิอาระเบีย
เหมือนประเทศอื่นๆที่เราคุ้นเคยเช่นจีนประเทศในอาเซียนหรือประเทศในยุโรปไม่ได้เด็ดขาดประเทศใน GCC มีความเขาจะมีความเป็นยูนิคความแตกต่างความพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจะอ่านตลาดของซาอุดิอาระเบียให้เข้าใจได้นั้นอันดับแรกเลยผู้ประกอบการต้องเข้าใจ Saudi Vision 2030ก่อนว่า Saudi Vision 2030เนี่ยมันคืออะไรมันไม่ใช่แผนเศรษฐกิจหรือว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับมันเป็นทิศทางมันเป็นเข็มทิศมันเป็นแผนรวมถึงเข็มทิศทุกอย่างอยู่ในนั้นสำหรับการปฏิรูปซาอุดิอาระเบียทั้งหมดเพราะฉะนั้นซาอุดิอาระเบียไม่ใช่ฟรีมาร์เก็ตครับไม่ใช่ตลาดเสรีที่ใครนึกจะเข้าไปทำอะไรก็เข้าไปได้เพราะฉะนั้นหลายท่านที่ลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยจะมีคำถามสำคัญที่ท่านได้จะต้องตอบจำได้ใช่ไหมฮะคำถามทั้งหมดเป็นคำถามที่เราเราถอดมาจากคำถามที่ผู้ประกอบการไทยจะต้องถูกถามโดยกระทรวงการลงทุนเราจะไม่รอให้ท่านไปถูกถามแล้วท่านอาจจะไม่มีคำตอบนะครับทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่เราถอดมาและมันจะมีแบบประเมินตนเองอีกหนึ่งฉบับซึ่งถ้าท่านประเมินตนเองประเมินตัวธุรกิจของท่านเพื่อให้รู้ว่าท่านเนี่ยอยู่ในจุดไหนของธุรกิจในประเทศไทยผู้ประกอบการไทยที่จะเข้าไปอยู่ในซาอุดิอาระเบียและท่านควรจะเข้าไปเนี่ยแบบไหนนะครับควรจะเข้าไปแบบส่งสินค้าไปขายเอาเอ็กซ์พอร์ตเราจะเอ็กซ์พอร์ตสินค้าไปซาอุดิอาระเบียวันนี้ถามว่าถ้าเราจะเอ็กซ์พอร์ตไปซาอุดิอาระเบียเนี่ยเหมือนที่ผู้ประกอบการไทยหลายๆท่านอาจจะตอนนี้ส่งสินค้าออกไปต่างประเทศอยู่แล้วเราจะส่งไปให้ซาอุดีเหมือนกับที่เราส่งไปให้ที่อื่นได้ไหมนั่นคือคำถามที่อยากให้ถามกับทางนีซ่าด้วยนะครับซาอุดิอาระเบียในอดีตเนี่ยนำเข้าสินค้านะครับจากทุกทุกประเภทเลยด้วยซ้ำนะครับจากหลายๆประเทศก็เขาผลิตอะไรไม่ได้เลยเพราะรายได้หลักของเขามาจากการขายน้ำมัน รายได้หลักมีจากการขายน้ำมันแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ซาอุดีเนี่ยที่มีรายได้หลักจากการขายน้ำมันแต่ไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องของค่าการเงินเพราะทุกคนเวลาซื้อน้ำมันเนี่ยนั่นหมายความว่าต้องซื้อผ่านไปยังไม่ได้ซื้อตรงโดยซื้อจากริยัลของซาอุดีนะครับต้องซื้อผ่านไปทางดอลลาร์ก่อนเพราะมันมีสัญญาที่ทำกันระหว่างซาอุดิอาระเบียกับสหรัฐอเมริกา ว่าการซื้อขายน้ำมันจะต้องซื้อผ่านเป็นดอลลาร์เขาเรียกว่าเปโตรดอลลาร์ไม่ได้ซื้อตรงเป็นเอาเงินดอลซาอุดิริยานซาอุดีจ่ายไปแล้วก็ได้น้ำมันไปไม่ใช่ทุกประเทศจะต้องซื้อดอลลาร์ก่อนเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองนะครับมันก็เลยมีผลทำให้ดอลลาร์เนี่ยเป็นความต้องการของคนในโลกทั้งหมดก็ผ่านจากเปโตรดอลลาร์ด้วยประการต่อมาครับเมื่อความต้องการน้ำมันไปผูกอยู่กับตัวดอลลาร์ปั๊บเนี่ยสิ่งที่ซาอุดิอาระเบียจะได้จากสหรัฐอเมริกาก็คือได้มาการดูแลในเรื่องของความมั่นคงต่างๆนะครับซึ่งใครที่อ่านเรื่องราวพวกนี้มาก็จะมีข้อมูลอยู่แล้วแต่สิ่งที่ซาอุดีสังเกตไหมฮะว่าถ้ามีดีมานด์ความต้องการของเงินประเทศใดเพิ่มมากขึ้นค่าเงินของประเทศนั้นจะแข็ง พอค่าเงินแข็งเนี่ยผลกระทบเกิดทันทีถูกไหมฮะผลกระทบในเรื่องของการที่เอ่อเราจะส่งสินค้าออกหรือนำสินค้าเข้าเนี่ยมันจะมีผลกระทบไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับเหมือนที่เกิดกับประเทศไทยวันนี้ค่าเงินบาทไทยเริ่มแข็งลงนะครับคนที่ควรจะต้องได้เยอะก็ได้น้อยนะคนที่จะต้องจ่ายมากนะครับต่างชาตินะฮะก็ต้องจ่ายเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนั้นเนี่ยมันได้รับผลกระทบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง วิธีแก้ของซาอุดีคือซาอุดีเอาเงินเหล่านั้นออกนอกประเทศไปตั้งเป็นกองทุนเขาตั้งกองทุนเขาเรียกว่ากองทุนความมั่นคงแห่งชาติตั้งชื่อว่า PIF นะครับ PIF เนี่ยเป็นกองทุนที่ชื่อเต็มๆว่า Public Investment Fund กองทุนนี้คือกองทุนที่เป็น surplus ที่เป็นกองทุนที่เกิดที่สะสมกำไรที่เกินจากกำไรที่กำหนดไว้จากการขายน้ำมันของอารามโก
กองทุนนี้เป็นกองทุนที่ใหญ่มากครับแล้วเอาเงินในกองทุนนี้ไปลงทุนในต่างประเทศนั่นหมายความว่าเป็นการสร้างบาลานซ์ในเรื่องของค่าเงินนะครับทำให้ค่าเงินซาอุดิอาระเบียไม่แข็งจนเกินไปแล้วหลังจากที่มีการประกาศวิชั่น 2030 ปั๊บเนี่ยสิ่งที่ซาอุดีทำคือดึงเงินเหล่านี้กลับมาเพื่อเอามาลงทุนในประเทศนะครับที่ยังอยู่ต่างประเทศก็ยังอยู่แต่เอากลับมาแล้วพอมาเอากลับมาเสร็จปั๊บเนี่ยก็เริ่มตั้งกองทุนประเภทต่างๆเพื่อจะซัพพอร์ตในเรื่องของการมาลงทุนแล้วส่งเสริม FDI Foreign Direct Investment มากจริงๆอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในตัววิชั่น 2030 นะครับด้วยเหตุนี้เขาถึงกำหนดให้มีหน่วยงานเดิมนะครับซึ่งไม่ใช่กระทรวงการลงทุนเนี่ยตั้งให้เป็นกระทรวงการลงทุนเพื่อเอามาดูแลเรามาในเรื่องของการดูแลเรื่องของการออกกฎระเบียบต่างๆสำหรับการที่จะให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนในซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ยังมีหน่วยงานอื่นๆที่จะเข้ามาซัพพอร์ตไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องของGeneral Authority of International Trade นะครับที่จะดูแลเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศต่างๆทีเนี้ยจำได้ไหมครับว่ามันจะมีคำถามอยู่บางคำถามที่อยู่ในแบบในแบบเอกสารลงทะเบียนของ Google Form รวมไปถึงใครที่ทำแบบประเมินตนเองมาแล้วเนี่ยจะพบว่ามันมีอยู่3เรื่องที่เราจะต้องบอกต้องตอบ3เรื่องที่ว่า1ก็คือสินค้าของเราสร้าง local value ให้กับซาอุดีไหมอันนี้ตรงตามยุทธศาสตร์ของตัววิชั่น 2030 นะครับอันที่2คือสินค้าของเราหรือตัวเรานะครับจะไปสร้าง strategic capability สร้างยุทธศาสตร์หรือสร้างโอกาสขีดความสามารถสูงสุดให้กับซาอุดีได้ไหมและสุดท้ายคือเราจะเข้าไปซาอุดีเข้าไปแบบไปอยู่สั้นๆหรือไปอยู่นานๆอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องตอบคำถามให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยเมื่อคนที่มีสินค้าอยากจะส่งไปขายได้ครับแต่จะส่งไปขายแบบภาพในอดีตเนี่ยไม่ใช่ละมันต้องคิดแผนยาวๆเลยคิดไป3 ปี 4 ปี 5 ปีนะครับคิดที่จะตอบโจทย์ว่าเอ้ยเราจะเข้าไปพูดง่ายๆคือเขาต้องการถามว่าเราเนี่ยจะมาช่วยเขาสร้างประเทศได้หรือไม่แล้วเราจะมาช่วยเขาสร้างประเทศได้ในลักษณะไหนกับสิ่งที่เรามีอยู่กับความสามารถที่เรามีอยู่เพราะฉะนั้นมันเลยเกิดเป็นกฎระเบียบเป็นนโยบายเป็นอินเซนティブเยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งวันนี้ก็คงไม่จบนะครับแต่ว่าอย่างที่เราเขียนไว้สำหรับคนที่ลงทะเบียนนะว่า35ท่านแรกที่ลงทะเบียนแล้วทางทีมงานได้ไปเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลแล้วมี potential มากๆนะครับเราอยากจะนัดแต่ละท่านนะฮะให้ได้มาพบปะกับทางบอร์ดฝ่ายบริหารเพื่อพูดคุยกันถึงแนวทางหรือโอกาสในการที่จะเข้าไปสู่อาระเบียจะเข้าไปในทิศทางไหนข้อมูลของท่านที่ท่านทำมา1 2 3 4 5นะครับทางสถาบันก็จะได้ให้คำแนะนำนะครับทั้งในเชิงวิชาการและในเชิงภาคธุรกิจภาคปฏิบัติที่ปฏิบัติได้จริงตอนนี้10 โมงแล้วนะครับ10 โมงของซาอุดิอาระเบียก็คือบ่าย2 โมงนะครับผมขออนุญาตเช็คนิดนึงว่าทางซาอุเนี่ยได้เข้ามาแล้วหรือยังนะครับอัสสลามุอะลัยกุมมิสริยัด وعليكم السلام. Hello, this Welcome is Ghad. welcome Are you alone here or you have your colleagues as well? No, from the Ministry of Investment, I will be joining the webinar to Okay support. Okay, so I have just starting the introduction about the objective of this workshop today, and I've been informed to the participant about the importance of the Saudi Vision 2030 and how Saudi is looking forward for the future of the Saudi market, because it's not the old Saudi or what we understand from the last 30 years. So it's now a time for you to start, and I believe that you have received the information of the participant. So normally we have about
40 plus of the participants that has been registered to join the webinar today. So far, not 100% of those who has been registered has joined as of now. So anyway, we have about 34, 35 of the participants. So I give this stage to you, and you may go ahead with the presentation and the information that you would like to share for to the Thai entrepreneurs who joined the program today. And at the end of the program of your presentation, we may open the Q&A session so that that will allow on the participant to ask and exchange on the information with you, and hopefully everyone will get as much as possible information from you, and this will be one of the basic data for them to prepare for entering into Saudi Arabia in the future. So please welcome Ms. Gaia Hayat from the Ministry of Investment of Saudi Arabia to share the information to the Thai participants, the entrepreneurs who joined the online workshop of the TME Institute today. Please. Thank you, Mr. Feroz, And for if you the would like kind to share introduction. anything, please, you can share. Okay. Yes, I will be sharing my screen now. Just let me know if you can see it. So I think the presentation is now up on the screen. Yes, we can see it from the screen. So first of all, thank you for the kind introduction. It's a great honor to be here with you today. I'm Ghada Hayat. I'm a senior large investor relationship manager at the Ministry of Investment. Our role is to help investors and companies that wish to enter the Saudi market to know about the opportunities that are in their own specific fields and sectors, as well as guide them through the process of having their offices and support them throughout their journey of not only setup, but also afterwards of the care after they are establishment, because our role is not only to bring the companies to establish their business, but we actually want them to grow their businesses as well. So in my presentation, I'll be giving a brief on the support that the Ministry of Investments provide to such companies in order to facilitate their entrance and support them. So since the start of the vision, the Ministry of Investment has been a facilitator for the companies to develop their own business model to enter the Saudi market, and while of course developing the ecosystem in each respectful sector and working across the many stakeholders that we have in the kingdom, and ensuring that the investors are supported throughout their process, which we'll see now. The support that I'm talking about spans over all the investment cycle, starting from the very early stages while we work hand in hand with the investor. Once he has the idea to establish their business, we sit with the investor, we help to know exactly what type of business they are looking forward to have, and we help them to build the business case. We help them to connect with our experts that we have at MISA. They are developing the ecosystem for the sector, and of course, connecting with the related stakeholder. For example, if they are doing health, then we connect them with the Ministry of Health, and education, we connect them with the Ministry of Education, and so on. And also, we provide the needed market information. We have on our platform, the Invest Saudi, more than 2,000 opportunities already posted across over 16 sectors. So the investor can know exactly what opportunity they can benefit from and they can participate in. And finally, we work with them on consultation services that guide them through the requirements that they need and the regulations that are associated with their business, and of course, the needed requirements to set up their office.
So once the company is ready to establish, we work with them with the next phase, which is the establishment phase. And this phase contains most of the registration. So it's not only registering with the Ministry of Investment, but we provide them guidance on how to register with other government entities as well. And finally, after the setup, the communication continues with the company to ensure that they have a smooth operation in Saudi Arabia. We continue our periodical communication with the company to ensure that they are not facing any challenge and they can expand their business and grow it, as well as have the needed objects that they came from. As part of the facilitation of the ecosystem, the Ministry of Investment has launched a new investment law starting February last year. This law aims for further transparency and clarity in the investment law itself and easing the regulatory restrictions, which I will further explain in my next slide, and also grant investment incentives for companies that are in need for such incentives. And we have multiple types of incentives that we can introduce case by case, depending on the request of each company. And of course, promoting investors' rights and streamline the whole procedures throughout the investment cycle. So this exactly shows you the difference between the old and new law. The upper hand of the slide shows that previously we used to request multiple type of licenses for each business model. So if the company is doing industrial services and entrepreneur license, they will be requiring to have multiple type of registration for each one of these. So we will be having 3 separate entities and legal accounts in Saudi Arabia with different employees, different government files, which caused more cost on the companies, more time and effort to establish these. And we saw that the companies need enhancement in terms of the ecosystem. And we replaced these separate licenses with one unified registration that contains all of the previous activities under one. So now you can have one company that has industrial, real estate, services, trading, all in one registration. However, there are few exceptions to this law because some activities are different in the nature itself, like the entrepreneur, like the technical and scientific, and so on. And there are different programs from the governments that provides incentives to certain activities like the regional headquarters. And this is why we did not combine it with other type of licenses. So if we translate this into the journey itself of registration, this is shows you the registration map that each company goes through when they want to establish their business in Saudi Arabia. It starts of having a MISA registration, which is an online process. And for most of the activities, we require only a copy of the commercial registration and a copy of the financial statement for the last year. However, there are some conditions that vary for the type of different activities, and we can work one-to-one with the companies to know exactly the requirements that match their activities. Once you have your MISA registration, it will be like your ID that you can register with it with other government entities. For example, the Ministry of Commerce to get the trade name, to get the commercial registration, the Ministry of Human Resources for the GM visa and for the employees registration, and also GUSI file for the insurance and the tax authorities file, and also the office license through the municipality. And in case the activity requires certain approvals, then we also work with you for it. And finally, opening the bank account. Most of this is online process, except few like opening the bank account and activating the Chamber of Commerce. But as the Ministry of Investment,
we will be with the company step by step to ensure that it's going smoothly, there is no delay, and we answer all their questions on each of the steps. And of course, once the entity is registered and have their office here, we provide them with further services like invitations to our annual workshops that we help to introduce all the new information, regulations in the sector or by any government entities, and as well as providing consultation services to know about the regulations in relation to the activity or the expansion plan. So we support the company to identify exactly their plan in the kingdom, and providing a relationship manager that works with you from day one to answer any questions, any support needed for any services within MISA or any other government entity as well. And finally, we have the investment support team, who is the workforce for the company for any challenge they face, whether it's a regulatory, whether it's an operational challenge. They work with it by taking the case on behalf of the company, and they speak with a related stakeholder to ensure that there is a solution and the company can go back to their own usual business. Of course, all of this is provided through our multiple channels. We have the Investor Relations Center that are located in our offices. We call it the one-stop shop. It's a center that has most of the government entities that the company need to register and do their daily operations. It's located in Riyadh, Jeddah, and Dammam, and has over 8 government entities. And of course, the investor e-service platform, which is the Invest Saudi. You can access it, see the opportunities, choose any of the ones that you like, and connect directly with the sector head, or you can refer back to us to help link you with the respective sector. And finally, our contact center that are available in multi-languages to support with the questions. Thank you. This is all from my side. Thank you very much, Ghayat. And I think the participant will have more questions. So let me speak in Thai a little bit. มีคำถามไหมครับ ตอนนี้เรายังพอมีเวลาเหลืออยู่ค่อนข้างจะเยอะด้วยนะครับ เมืองไทยเราเหลือเวลาประมาณ45นาทีนะเพราะฉะนั้นท่านใดมีคำถามนะครับยกมือถามได้เลยนะครับโอเค so there is one question โอเคครับเชิญเลยครับจะถามเป็นภาษาอังกฤษเลยก็ได้นะฮะถ้าได้ Good afternoon. Can you hear me? Yes, we can hear you. Good afternoon. All right. I have a question for us regarding for me. If I am an Iqama holder in Saudi Arabia, is it possible for me to open a business in Saudi Arabia? Because I have potential to seek for doing business in Saudi, but I have already got an Iqama. So is it possible that I open a company there? Thank you. Thank you for the question. That's a very good question. So the employees can also invest in Saudi Arabia. We have 3 types of options that the investor can have their business in, even for residents. So if you are a resident, you can apply either through having a company outside of Saudi Arabia. So for example, having a company in Thailand for at least 1 year, and you can apply through its documents by submitting the commercial registration or the financial statement. Or the second option is that you be an entrepreneur with a specific innovative idea and creative idea. Then you can apply under your own name, but you need to have a support letter from incubator and accelerator in Saudi Arabia or a Saudi entity,
We have also the entrepreneur sector at the ministry. We can link you with them and support you to be an entrepreneur. The last option is you transfer your iqama to a premium residency, and this way you can apply online without being entrepreneur, without having an external company. You apply directly under your name. Right. So, Okay, I believe that you have already answers on the question อาจารย์ที่ถามมาไม่ทราบโอเคไหมครับมีคำถามเพิ่มไหมครับโอเคท่านถัดไปมีไหมครับท่านถัดไปมีคำถามไหมครับ so there is a question from the note the chat that is Saudi looking to have the investor more in the country, right? Yes, of course. Now with the Vision 2030, the country is developing and there are more new projects across all over the sectors. We have the food, we have the education, the IT. Okay, you can go ahead, please. Yes, so we have over 16 sectors that we are identified. We are moving away from the oil-driven economy to a more private sector-led economy. So we are encouraging the companies to come to Saudi Arabia, and this is why we are offering new opportunities for companies to join, and we are open for any new ideas, even if they are entrepreneur with new ideas. So we are looking forward actually for companies to come and invest, and we will support you for that. Okay, so there is also a question that is this the same? I mean, the question after this one followed by I mean, she asked that Saudi need investor, and what about if they are producing a luxury motor? Is that possible for them to enter into the market or not? Great. So for production activities, we have a dedicated team for industrial and for manufacturing. They can help you to find the right land for you, the right opportunity. And yes, of course, you can come to Saudi Arabia. We have a dedicated license for the production activities. And we can as well as share with you the steps. It will be similar to the journey that I presented. You will only need to present copy of the commercial registration and financial statement. We don't require you to have a minimum capital, so you can choose the capital that you see fit. But of course, this is for production, not for trading. Okay, thank you very much. There is also another question from คุณพันพิราชเชิญถามได้เลยครับ Okay, I heard your business plan about you want to development Saudi Arabia, right? Am I help you about development your country? We are producing luxury motor yacht, yeah, because we are company world class. Because Hollywood, right? Long time ago, they lent our yachts to action about the Fast, the Furious. Yeah, that actor, the name is Paul Walker, but right now he passed away. Yeah, so I would like to know how can I help your country? How can we make good business each other? Great. So we help companies to come and invest. If you Yeah. are producing luxury yacht, then we need to know Yeah. what do you want to do here in Saudi Arabia. Do you want to do production? Do you want to do sales? Do you want to do services like maintenance for yacht? Because each type of requirements is different based on the business itself. We would like to charter, and we start off with a charter. Our yacht is 48 foot, and then we also have 60 foot and 88 foot also.
we would like to sell or we would like to pre-order from CRY in Saudi Arabia, we can help you to make investor all the world to come to Saudi Arabia because we are potential about luxury motor yacht. We are open the company 41 years old. Okay, great. So if you want to do trade or selling for your yacht, then we can help you to know about the how to do it in Saudi Arabia. You Yeah. will have a company outside Yes. the kingdom, and we can share with you all the details Yeah. separately. We can Yeah. send you all the requirements and sit with you one-to-one to have more discussion and to share with you the requirements in details. Okay. Thank you very much. It's our pleasure, of course. Yeah. ครับมีคำถามเพิ่มไหมครับท่านใดมีคำถามเพิ่มไหมฮะโอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวผมขออนุญาต so there was no as of now there is no additional question from the participant so I'm going to ask you on behalf of them because many of the Thai entrepreneurs they own the product and they do the manufacturing the products in Thailand so what if Saudi Arabia is still required to import a product from around the world as well as from Thailand as well. So if it is the case, it is possible that the exporter from Thailand can still exporting their product from Thailand into Saudi Arabia. Great. So when we talk about investment, we mean having a legal entity here in Saudi Arabia, means that they have their office here. So by exporting, it's different whether they are looking for distributors, so they don't come to Saudi Arabia as their own company, but through a distributors. They have an external contract with the distributor and they export their products directly from Thailand to Saudi Arabia. So this is one option. The second option is that they come as trading company to export and sell their products here or import it from Thailand to sell it here. Then it's a different case. We have a specific requirement for commercial type of businesses that we can share separately with the companies to guide them step by step. But if they want to come as traders or sellers or as their own company for the purpose of commercial purposes, yes, they can come to Saudi Arabia. Okay, thank you very much. Yeah, and there is also the question again come in the chat. We are cold chain logistics industry for last mile delivery. How is the Saudi cold chain landscape for food delivery at the moment? We are seeking Saudi partners who are in the cold chain industry. Great. So that's a very good question. And I think it's also related to the previous one where someone asked about the Thai products like herb or Thai food. So I will answer both questions in one answer. So we at the Ministry of Investment, we have a dedicated team. They are overseeing the development of the food and beverage sector in Saudi Arabia. I can introduce the company to them. They know exactly about what is the update in the cold chain supply or industry and the food actually demand and the market need in Saudi Arabia. In terms of finding a partner, we can help you to know exactly what is the demand and what is the current status of the industry itself, so we can guide you in the market. Okay, thank you very much. ครับก็ได้คำตอบกันนะฮะกับคำถามต่างๆนะครับไม่ทราบว่าทางผู้ประกอบการท่านอื่นๆที่ฟังอยู่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับไม่จำเป็นต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนะฮะถ้าพูดอังกฤษไม่ได้หรือพูดไม่สะดวกก็สามารถถามเป็นภาษาไทยได้เลย Okay, there is also another question from the chat. There is strong demand for skilled labor such as air conditioning
technician, building system service technician, maintenance technician for oil refinery. Is the demand high or not for this, the above mentioned? Do technicians who go to work in Saudi Arabia need to obtain any professional license or certification from the Saudi authorities? Great, thank you for your question. So in terms of the demand of the employees, of course, the companies that establish here in Saudi Arabia, they need to have employees here, and they bring skilled labor from different parts. To be honest, I'm not really sure about the profession that is listed, because usually it's under the Ministry of Human Resources. But if you want, we can get the information for you. However, in terms of the part of do technician needs professional license, yes, some profession needs to have accreditation. For example, consultant, they need, for example, lawyer, they need, I'm just giving example. Okay. And of course, there are many, for example, engineering. Also, they require attestation from the engineering council at Saudi Arabia. So if any profession that has that needs accreditation, then yes, they need to get it from Saudi Arabia. And the profession or the accreditation needed is listed once the company apply for this profession. So if they are applying for engineer, they will see on the applications that they need to get this letter or certificate. Okay, thank you very much. I hope that the entrepreneurs who asked this question, his name is Itiche. Okay, so next one, there is a question about SFDA. The question is directly, do I need to do company registration for SFDA product registered or not? Yes. So if the company is in food and drug products, then yes, they need to register with SFDA. And as the Ministry of Investment, we can help you to know if this product that you want needs approval from SFDA or not. So you can share with us your product and we can inform you if you need to register or not. But any food and drug related products, yes, they need to register it. And just to highlight that registering with SFDA comes after the Ministry of Investment. So first you register with the Ministry of Investment, and then later on you can register with SFDA. Okay, thank you very much, Gayat. And มีคำถามเพิ่มอีกไหมครับ? So related to the SFDA question, there was a question actually, and I believe that the information I've got from the relevant authorities in Thailand with regard to the SFDA site inspection and verification in Thailand, because as of now, there are more than 30 companies that want to export the meat, actually, the slaughtering products from Thailand to Saudi Arabia, and they could not proceed further because they've been informed that they are now waiting for the SFDA to come for the site inspection. So I don't know whether maybe from either SFDA or from maybe Thai company that is still missing to submit some documentation that was the cause, or that the inspection cannot be started here in Thailand. Or I'm not sure whether there was something that need to be updated by the SFDA or not. So do you know any idea? Do you have any idea about this? I think this will be under of course, the expert of my colleague in the food and beverage sector. To be honest, I'm not quite sure about this, but we can get the information for you if you like. Okay, I maybe discuss again in detail with you about this after we finish this workshop. ครับ ท่าน Yes, of course. Oh, thank you very much. มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ? มีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะ? ตอนนี้เรายังเหลือเวลา ตอนนี้ประเทศไทย2:30 เราเหลือเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมฮะ?
Okay. I believe that maybe the participants still need to think about more and more question. So I need you to explain more about the Saudi Vision 2030. So if the Saudi Vision 2030 is not a solely, a business plan or the economic of the national economic plan, but it is a holistically include many things, inclusive everything. There are three pillars. That one is about the society, the social. The other one is about the state, and the other one is about the economic, which mainly understood that it is the diversified economy to minimize the profit or the income from the oil industry into the other sectors. That's why we see that there are many promotion for many other sector in Saudi Arabia. So I would love you to to explain more about this. And yeah, before we going forward to have another more question from the audience here, please. Great. So first of all, thank you very much for highlighting this and for shedding the light on the vision. So if you allow me to further explain exactly the targets and the objectives and where are we heading. So for the vision itself, as you have kindly explained, that yes, we have the main three pillars. That is, the vision is has set its goal on. So we have one is the thriving economy. That is focused on the, of course, the increase of the GDP, increase of the FDI, and diversification from the non-oil, from the oil, of course, driven economy to a more private-led economy. And we have, of course, the second pillar, which focused on the society, of enhancing the quality of life, of enhancing the participation of the private sector. And as of course, the citizens that we have are quite young generation. And of course, the last one is the ambitious nation, which enhances the performance of the citizens' engagement in the vision goals itself. And of course, we have different programs that supports this vision. We have created what is called the Vision Realization Program. This Vision Realization Program has different strategies under it. So for example, if we are talking about real estate, then there is a vision that supports the real estate, or VRPs that supports the sector. We have under it different strategies like the National Industrial Strategy and the National Investment Strategy, and so on. So to highlight it or to simplify it is the vision supported by the VRPs, which is the Vision Realization Program, and finally supported by specific strategies that are the main strategies for the main sectors. And of course, for that, to support all of this environment as an overall ecosystem, we have also launched several initiatives to be supporting for these like goals, like the JISRI program, which is the supply chain program, which works as a bridge. And we have a team with MISA that is dedicated for this to support the supply chain resilience program for exports and imports. And of course, we can help you depending on your products. And we have the green initiatives, of course, to support the net zero emissions by 2060. And so on and so on. We have different initiatives. We also have the special economic zones that have their own incentives, and they have their own goals for each project. We have launched over 5 special economic zones, like Jazan economic zones for the food
It's dedicated for food products to facilitate the import and export and have different incentives. Also, we have one economic zones for the automotive sector. So if a company is in automotive and AV, they can have their all ecosystem there ready for them. And we have one also for cloud computing, which is Okay. located in Riyadh. Mm. We have also one in logistics. So we have several economic Economy zones. zone. Okay, thank you Yes. very much. And I still have further information or a question about this as well, but maybe I'll ask you later on, because there are now another few more questions coming from the participants. Where can we find information about products demand in Saudi Arabia, and are there any online shopping apps we can use to study the market? Okay, that's actually a very good question. So you can find all the information on the demand in the market and the size of the business, and of course the related stakeholders, all posted on our platform, which is this Invest Saudi platform. If you would like, I can also type it in the chat so you Yes. can have a look at it. So the Invest Saudi platform has over 2,100 opportunity posted. You can check by your sector. So for example, if you are in food, you can check the market demand for food and its opportunity on this platform. And if there are any other sectors, you can also check the demand. I will now share the link for the platform Okay. so you can. Thank you very much. And so further on with the next question from another audience or their participant, I have a company and a group that acts as a middleman to find overseas market for plants, including transplanted tree and indoor tree plants. What advice do you have for plant growers who want to export in terms of business, not government projects? In the bracket, not a government projects. Yes, of course. So thank you for your question. So at the Ministry of Investment, we help you to have your business here in Saudi Arabia in terms of plans and how is the process of exporting. I think you are asking about who do you have for plant growers who wants to export. Yes. So of course, we can help you if you want to have it as a project for private sector, that if you want to establish your office here, we guide you to know what is the demand for exportation in terms of plant, and we guide you to know what is the market size for it, and of course, how to do the exportation itself, because if you need any certificate or if you need any legal entity here. So I advise you first to check on the Invest Saudi platform and see if there is any plant related opportunity that you can benefit from as exportation. If not, of course, we can work together on supporting you on this. Okay, thank you very much. So next question, there are two questions in this, long question. The question number one is, are there any custom cooperation agreements currently in effect that provide preferential lower import duties, specifically for Thai origin fruits, such as coconuts? I think this one is related to the Zakat. Yes, that is very correct. Yeah, this is related to Zatka, which is the Zakat and Tax and Custom Authority. So they have their own regulations already posted on their website. We can also share with you the link. They have all the regulations related to customs, because it's defined by the product and what is the, of course, the size of the shipment. So they have their own regulations already taken in place. I can share with you this, and you can take a look on the regulations for this type of importation. Okay, the second question is, under the Saudi Thai
two-way investment corridor, are there specific registration fee waivers or fast-track licensing programs available to Thai agricultural entities compared to other Southeast Asian nations like Vietnam or Malaysia? Does Thailand currently receive preferred status or additional government-backed incentive? Thank you. So in relation to the incentives, we provide incentives for agriculture companies because, as I mentioned, we have a dedicated economic zone for the food and agriculture. So, but in that relation, we can also link you with our food sector. So they can tell you in details what is the incentives for agriculture companies in the free economy, or not free, sorry, the special economic zones. Okay, thank you very much. So another question from, this question is about, I believe is FMG's, the food, fast moving consume goods, FMGC. They said about the snack product. They have the snack products like there is the chicken, and the chicken has its skin, the skin fried chicken. They want to export it into Saudi Arabia. The question is, do they have to ask for the permission to export this into Saudi Arabia, and what are the step procedure, how they're going to start this one until they be able to export this product into Saudi Arabia? Great. So thank you for your question. So yes, there are certain regulations to the importation of this products exactly Saudi Arabia, because we need to check the of course from SFDA they need to give you the approval on the products, and also for the SASO for the quality and the standards on the product itself. So once they give you the approvals on this, then you can do the importation. So it's like a pre-check for your products. We can help you with the process. You can have session, like specific session with us to help guide you on the instructions for them, how to get the related certification, so you can import your products. I believe this product, the foodstuff product, which require halal certificate, it has to be also, right? Because this is the chicken stuff product. So even though it's from the skin fry, but anyway, before you going to kill the chicken, you need to have, all the halal processing. I believe that in Thailand, we have the halal certification body, which is the CCOT, the Committee of the Islamic Authorities of Thailand. They have already gained approval from SASO and SFDA. Okay, great. So I believe that if the product has been listed in, for the example, for the SASO list or an SFDA list, so I believe that that can be exporting into the Saudi Arabia. But again, that's only the first side of the preparation, and the second side, if you want to export anything, as you mentioned earlier, that you need to have the distributor first, or the agent in Saudi Arabia that will take care of that goods or the product, and then distribute that into the Saudi market. So let me go to another more question. This regarding the procurement, the government procurement. The question is, normally for Saudi government procurement projects, can foreigner company bid and undertake the project directly through the government or not? Okay, great. Thank you. So first of all, I have shared the ZATCA website for the rules and regulations for importation. Okay. You can click it, see the customs requirement and how to do it. So going forward to the question, actually that's a very good area that to speak about. The government projects fall under the purchase or the procurement law, which has two types of procurements. So for companies that are eligible
for the regional headquarter program, which is a new program that is launched in Saudi Arabia. So it requires the company to be a multinational company that has at least 3 branches outside Saudi Arabia, in addition to its original headquarter. So if you have these 3 branches and you are a multinational companies other than your headquarter, then you need to get the regional headquarter if you want to have a contract with the government. And this came into effect that any government entities that want to contract must first check the regional headquarters. However, if the companies cannot comply or they are not eligible for this program, so they don't have 3 commercial registration and they are not a multinational company, so you can send us your case. We will review it. We need to check if you are eligible to apply directly for government contracts without a regional headquarter. Because companies that are not within the target of the programs, then they have a special path they can go for to do the procurement. Okay. So you mentioned about one headquarter with 3 branches in different countries. Is this also fall into the franchise category? Thank you for your question. So the regional headquarter is for the companies that want to do contracts with the government. Okay. Yes, franchise is different, and now we have the franchise open for restaurants. So I see. yes. What is the condition and the requirement for the company? Let's say the private entity in Thailand want to have the franchise contracts with Saudi. What are the requirements? So the franchise is that they bring their own brand here in Saudi Arabia. It will be like the normal process of getting their registration here done and going through the map of registration that starts with MISA by having a company outside and submitting the commercial registration and the financial statement. And we can work together with them, introduce them to the sector and see what type of franchise they can go with. Okay, thank you very much. So there is a quick question from cosmetic industry, I mean the cosmetic sector. The question is Saudi Arabia interested to import the products about this cosmetic and the supplementary food or not? Okay, great. Thank you for your question. Actually, at the Ministry of Investment, we have a dedicated team for the quality of life. They can help you to, one of their own targets is cosmetic. So we can introduce you to them and benefit from the projects. We need to know exactly the brand, so we need to sit with you, see what is exactly this product and what is the benefit from it and what is the target market for it. And we can identify each project, how we can bring it and we can support. But yes, for cosmetic, yes, we have a market for it. Okay, and another question, we have another 10 minutes left. Question number 1, if I want to start a business related to demolition or engineering, how should I begin and which organization are relevant? Great, thank you for your question. So for the question of how should I begin, you will need to begin with the Ministry of Investment. You will need to get your registration license with us or certificate with us. And for engineering, we have specific requirements where the company, if they want to do it as 100%, then they need to, as a Thai company, then they need to have a 4 presence in 4 countries where they have a commercial registration ready. They can submit by it, and at least they need 10 years of experience. There is another path where they can start their business with a Saudi partner, and they need only to have one company in Thailand, for example, that has already experience in engineering.
In terms of which are the organizations that are relevant, of course, you will be dealing with the Engineering Council at Saudi Arabia, and also the other organizations that, as I have showed in my presentation, like the Ministry of Commerce, Ministry of Human Resources, for opening your file and registering your business here. Thank you very much ไม่ทราบมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับมีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมบ้างครับ So I believe that all the question and answers has been raised and it's been answered by you. Just 1 second. I think they've sent some quick. Okay, the audience sends a lot of information about the products. Yeah. So I would love to say that MISA is not representing as a sale, gate for the Saudi Arabia, but MISA is representing as main framework to keep you people understand about how you can enter into Saudi Arabia and in which sector and what should be prepared before you become a part of Saudi Arabia or as a counterpart of the Saudi Arabia. ก็อยากจะบอกกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะว่าบริบทของกระทรวงการลงทุนหรือว่ามีซ่าเนี่ยนะฮะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเซลล์หรือว่าเป็นฝ่ายขายแล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่มาเชื้อชวนให้ทุกคนไปร่วมลงทุนในซาอุดิอาระเบียจะเห็นได้ว่าวันนี้สิ่งที่เขาได้นำเสนอก็ดีหรือว่าคำตอบต่างๆที่มีพวกเราถามกันเข้าไปนะฮะแสดงให้เห็นว่าบทบาทของมีซ่าเนี่ยมันเป็นบทบาทที่พูดถึงกลไกเชิงนโยบายนะครับที่จะอธิบายว่าระบบของซาอุดิอาระเบียเนี่ยทำงานอย่างไรนะครับแล้วก็เปิดรับธุรกิจแบบไหนแล้วเขาคาดหวังอะไรบ้างจากนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับข้อมูลต่างๆที่เราได้ฟังนะครับแล้วก็คำถามคำตอบต่างๆที่เราได้แลกเปลี่ยนกันเนี่ยถ้าหลายๆท่านที่ฟังอยู่แล้วไม่ได้ถามเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมฟังมาแล้วได้คำตอบแล้วยังไม่พร้อมแล้วก็ยังต้องเตรียมตัวอีกเยอะเนี่ยผมอยากจะบอกโดยการให้กำลังใจว่าไม่ใช่ความล้มเหลวยังไม่ใช่ความล้มเหลวแต่นั่นคือข้อมูลคำตอบที่ท่านจะได้เตรียมเก็บไว้นะครับเพื่อเอาไปเตรียมความพร้อมของตัวเองต่อไปในอนาคตเรายังมีเวลาเหลืออยู่นะครับซาอุดิอาระเบียเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองเลยก่อนที่จะถึงวิชั่น2030ก็คือก่อนจะถึงปลายปีหรือว่าจุดเริ่มต้นของตัววิชั่นเนี่ยเริ่มตั้งแต่2016แล้วสิ้นสุด2030แต่ไม่ได้หมายความว่าพอถึง2030แล้วทุกอย่างจะจบทุกอย่างยังดำเนินต่อไปนะครับแต่วันนี้เป็นเวลาที่เราจะต้องรีบตัดสินใจรีบเตรียมตัวรีบที่จะทำอย่างไรก็ได้ที่ให้ตัวของเราเนี่ยได้เข้าไปมีตัวตนในซาอุดิอาระเบียเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของซาอุดิอาระเบียคำถามสุดท้าย my last question before we going to finish the webinar the online workshop I would love you to explain to give more information about the Saudi Expo 2030 I think that this is really very important as well because many like the business owner, especially the manufacturing of the factories, they're looking forward to have to be able to join the Saudi Expo, which will be kick off in the year 2030, and it will last long for 6 months, if I'm not mistaken. And everyone looking forward that they will bring huge of the products from their own country and transferred into Saudi Arabia and start selling it. So they gain a lot of profit. So I want you to explain more that I believe that with this Saudi Expo 2030, there are 3 things that Saudi has already announced. Number 1 is sustainability, and number 2 is digital transformation, and number 3 is inclusive growth. So please explain more to the Thai entrepreneurs that what is the Saudi Expo 2030 and how this expo is very important to Saudi Arabia as far as the Vision 2030 is concerned. So thank you. Yes, actually, we are proud to say that we are hosting the Expo 2030, and we have created a team for Expo.
They are like, we can link you with them actually. In relation to what is the targets, it is, as you have mentioned, that it is focused on one of the main pillar is sustainability. However, the relation information on what is the targets and what is on how to actually benefit from being a trader or a seller in the expo. We can link you with the organization that is hosting the expo or developing the expo. And I have what I have been knowing now is that they are looking for actually companies to and forming like the partners. However, we can link you with them because they are a separate entity and they have the regulations that fall under them. And we can link each company that is interested to know about how they can benefit and be part of the success journey that hopefully will begin in. Okay, thank you very much. So I believe that we have, gained a lot of information from you. And beside your presentation, we have also gained more information and answers from each and every question has been raised by the participants today. So thank you very much. Actually, I would love our president of the TME Institute, Mr. Alam. He's also in Riyadh. I just arrived Riyadh this morning, early this morning from Muscat, actually. Okay, great. Yeah. So looking forward to have opportunity to meet you in person if you are in Riyadh anyway. And yes, please. I'm in Riyadh, so just let us know. Yeah. So we can, of course, arrange. Okay. So I believe that Mr. Alam is not available in the platform. So on behalf of the TME Institute that has signed the MOU with the Ministry of Investment of Saudi Arabia on the 6th of October last year. So we would love to thank the Ministry of Investment, MISA, especially the representative from MISA that has come with all information and very useful information for the Thai entrepreneurs who are looking forward to have their opportunity in Saudi Arabia market, and also to have to be a partnership with Saudi Arabia in different kind of sectors. So we're looking forward to have this type of activities again in the future. And if possible, we would love to go deeper into each and every sector, because I believe that we can have a gathering of different type of entrepreneurs from different sector, so that we can go deeply into each and every sector that has more high demand from the top priorities of the Saudis, according to the Saudi Vision 2030. So thank you again, and looking forward to have these useful and fruitful activities in the near future. And anything that you could share with us in many platforms, you may let us know. So we have now a centralized platform that gathering on the participants and also the Thai entrepreneurs that need to know more about Saudi Arabia, so that we can share directly to them. We have now almost 200, participants and entrepreneurs in one platform centralized by the institute. So we hope that we can use that as a means to share on relevant and important information to them from the MISA as well, inshallah. So thank you again. And if you want to say anything before we end the program, please, maybe 1 minute from MISA. Sure. First of all, thank you all for being here with us today. It's a great honor, and it has been a great pleasure presenting to you the services that are provided by the Ministry of Investment to investors and explaining actually how to enter the Saudi market. And it was a pleasure answering all the questions.
from the investors, and I look forward actually to connect with each and everyone with them. I think Feroz will connect us later on, if you would like, by the email with each of the interested investors. And of course, I will be looking forward for further collaboration, especially with Thai companies, to bring them to Saudi market, and of course to have further activities in the future, maybe physical next time, Yeah. and of course either physical, either online. We are more than glad to support at any time that is needed. Thank you very Thank you much. all once again. I'm Ghada Hayat. Please feel free to connect with us if you need any help. Thank you very much. And I think it's time to say goodbye to everyone. So we're looking forward to meet each and everyone again in the next section. So อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับก็ขออนุญาตปิดการกิจกรรมเวิร์กช็อปวันนี้แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ Thank you. Assalamu alaikum. I'll keep in touch with you. Maybe we can meet during this time. Thank you. Yes, Assalamu yes, alaikum. please. Thank you so Assalamu much. alaikum. Wa alaikum salam. Thank you all.